M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu ndi chifundo cha Mulungu komanso chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu. Tamananso lero patiyankhule na Ambuye lero Lamulungu limene likupanga chaka cha Utatu Woyera pa 4 June 2023. Lero lino tikukondwerera Mulungu amene timamkhulupirira ifeyo, Mulungu mmodzi koma eni atatu: Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ichi ndi chikhulupiriro chachikulu cha Chikatolika. Utatu Woyera ndi Mulungu mmodzi yekha, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndipo tikamatsimikiza kumvera kwathu timamba kufotokozera Atateyo ndani, Mwanayo ndani, ndipo Mzimu Woyerayo ni ndani. Tiyeni lero tipemphe Mulungu chaulere chonena kuti tinkonde monga mmene Iyeyo amatikondera, komanso nthawi yomweyo tiphunzire kuchoka ubwino wake. Mulungu akudzifotokoza yekha m'mawoyamba, ndipo zimene akunena m'mawoyamba ndimene tidazilandira mwa Mulungu Mwana, komanso zimene tikupitiriza kuzilandira lero lino mwa Mulungu Mzimu Woyera. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Exodo mutu 34 ndime ya 4b kufika 6 ndikuyambiranso ndime ya 8 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Matthews kamuyambeni kuchokera ku Christ the King Parish Namboma mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu achiwiri akuchokera mkalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto mutu 13 kuyambira ndime ya 11 kulekeza 14. Amene akutiwerengera mawu achiwiri ndi a Catherine Nthala kuchokera ku Christ the King Parish Namboma mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mthenga Woyera monga adalembera Yohane, tiwerenga mutu 3 kuyambira ndime ya 16 kulekeza 18. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Parish Namboma mu Archdiocese ya Lilongwe. Mulungu adadzionetsa kwa Mose ku phiri la Sinai, nasonyeza kuti Iye ndiyedi Mulungu wokoma mtima ndi wachifundo. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Exodo kapena kuti kutuluka. Kutacha mmawa Mose adakwera phiri la Sinai monga chauta adamlamulira. Tsono chauta adatsika mu mtambo nayimirira pomwe panali Iyeyo, ndipo adatchula dzina lake loti Chauta. Adayenda pamaso pa Mose nanena mokweza kuti, Chauta, Chauta, Mulungu wachifundo ndi wokoma mtima, osakwiya msanga, odzaza ndi chikondi chosasinthika, ndiponso okhulupirika kwa anthu ake. Pamenepa Mose adagwada pansi nampembedza. Kenaka adati, ngati mwandikomera mtima inu chauta, ndikupemphani kuti mupite nafe. Anthu awa ngokanika, koma inu mutikhululukire zolakwa zathu ndi machimo athu, ndipo mutilandire ife, kuti tikhale anthu anu. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Mawu achiwiri. Mulungu ngwachikondi ndi wamtendere. Amafuna kuti ifenso anake tikhale nawo mtima omwewo. Mawu a kalata yachiwiri ya Paulo Woyera kwa Korinto
mutu 13 ndime 11 kulekeza 14. Abale, kondwani, mverani zimene ndikukulangizani, ndipo mukonze zimene zidalakwika. Muzimvana ndi kukhala mu mtendere, pamenepo Mulungu wachikondi ndi wamtendere adzakhala nanu. Mupatsane moni mwachikondi ndi choona. Anthu onse a Mulungu alikupatsani moni. Madalitso a Ambuye Yesu Khristu, chikondi cha Mulungu ndi chiyanjano cha Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Yohane Woyera. Yesu adati kwa Nikodemo, Mulungu adakonda anthu apa dziko lonse lapansi kwambiri. Anali naye mwana mmodzi yekha, komabe adamupereka kuti aliyense wokhulupirira iyeyo asatayike, koma akhale nawo moyo wosatha. Mulungu adatuma mwana wakeyo pansi pano, osati kuti adzatsutse anthu, koma kuti adzawapulumutse. Munthu wokhulupirira mwanayo satsutsidwa, koma osakhulupirira watsutsidwa kale, chifukwa sadakhulupirire mwana mmodzi yekha wa Mulungu. Mthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero tipanga chaka cha Utatu Woyera. Tikuchokera ku nyengo ya Pasaka. Nyengo ya Pasaka tidakondwerera kuuka kwa Yesu Khristu, Mulungu mwana amene adadza pansi pano kuti atipulumutse ku machimo athu. Ndipo sabata yatha tinakondwerera Pentekosite. Ndipo munyengo ya mpingo chaka chilichonse timaona mphamvu za Mulungu zikugwira ntchito pakati pathu. Mu Adventi timaona Mulungu Atate kutuma mwana kuti abwere pansi pano adzatiwombole. Lero tikutenga Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, Mulungu mmodzi, ndipo tikuwapangira chaka tsiku la lero. Anthu ambiri mwina timavutikana ndi kumvetsa kuti kodi zimatheka bwanji kunena kuti eni atatu akhale Mulungu mmodzi, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera. Ndikuganiza kuti awo ndi masamu a munthu amene timaona panopa. Komano kuti Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera ndi mmodzi zimapezeka m'Malemba Oyera. Sitingapeze mwachindunji kuti apa mpene adanena kuti Mulungu ndi mmodzi mwene atatu. Mawu amene sitingapezayi. Komano zolozera kuchokera pa mawu amene Ambuye Yesu amatiphunzitsa ndi zina zimene zimapeza m'Malemba Oyera zimalozera ndithu nena kuti Mulungu ndi mmodzi, komano eni alipo atatu. Utatu Woyera ndi Mulungu mmodzi yekha. Lero lino ndimafuna tisinkhasinkhe kuti Mulungu ndi ndani, timamudziwa bwanji, monga mmene alili mu Utatu Woyera. Yankho loyamba nkunena kuti Mulungu timamudziwa mu Utatu Woyera kuchokera mu chivumbulutso chimene iye mwini adatipatsa. Tawerenga mawu oyamba kuchokera m'buku la Kutuluka, akuti Mose adapita ku phiri la Sinai kuti akakumane ndi chauta. Chauta adatsika mu mtambo nayimirira pomwe panali iyeyo, ndipo adatcha dzina loti
chauta, ndipo kenaka adadzifotokozera kuti iye ndi chauta wachifundo, wokoma mtima, wosakwiya msanga, wodzaza ndi chikondi chosasinthika, ndiponso wokhulupirika kwa anthu ake. Kudzifotokozera kumene kwa chauta kumatsimikizika mmoyo wa Ambuye Yesu. Zimene Ambuye Yesu amanena mmoyo mwake, zimene Ambuye Yesu amachita mmoyo wake, umunthu wake mmene amakhalira, umaonetsa chifundo cha Mulungu, umaonetsa kukoma mtima kwa Mulungu, umaonetsa kusakwiya kwa Mulungu, kusakwiya msanga, ndiponso chikondi chodzaza chosasinthika mwa iye. Ambuye Yesu ndiye chiphunzitso cha thunthu, chivumbulutso cha thunthu cha Mulungu. Kuti Mulungu ndani? Yang'anani Ambuye Yesu. Ndipo timawerenga mu Yohane mutu 14, Ambuye Yesu akuwauza ophunzira ake kunena kuti iyeyo achoka pakati pawo, ndipo adamufunsa Ambuye Yesu kunena kuti mutionetse Atate. Ndi Ambuye Yesu adamuyankha kuti amene waona Ine waona Atate. Ndiye kundifunsa bwanji kunena kuti ndikuonetseni Atate? Amene waona Ine waona Atate. Ambuye Yesu chivumbulutso cha Atate. Moyo wa Ambuye Yesu chivumbulutso cha Atate. Ambuye Yesu amatitsindikira kuti iyeyo ndi Atate ndi amodzi. Ndipo pambuyo pake Ambuye Yesu adawuza ophunzira ake kuti ndipita kwa Atate, ndikapita kudzabwera Nkhoswe imene idzakukumbutsani zonse zimene ndakuphunzitsani, ndipo Nkhosweyo idzakuwuzani choona chonse. Apa amatifotokozera za Mzimu Woyera. Palibe kufotokoza kuti kosomera tingafotokoze kunena kuti uku ndiye kufotokozera kwa thunthu Utatu Woyera wa Mulungu, chifukwa ndife anthu. Koma chikhulupiriro chimachokera m'Malemba Oyera, koma singathe kufotokozera mwachindunji kuti zimakhala bwanji. Akuluakulu ena mu mpingo adayesera kuti atifotokozere zitsanzo zosiyanasiyana. Chitsanzo chimene chimakhudza kwambiri mtima wanga ndi kuyerekeza Utatu Woyera ndi dzuwa. Dzuwa amene timalionera Mulungu Atate, komanso dzuwa lomwe lijalo limapanga produce ma rays. Makamaka mukakhala nyumba mmamawa, dzuwa lotangowala kumene kummawa, likamalowa pa window choncho kuwala kuja, mumaona ma rays, makamaka chifukwa cha fumbi limene lili nyumbalo, amachitenga chimenecho kuti ndiye Mulungu Mwana. Ndipo kachitatu amatenga kuti kutentha, chifundizi chimene chimaperekedwa ndi dzuwa, ndiye Mzimu Woyera. Zonsezi ndi dzuwa limodzi ndithu. Kuyerekeza kwina kuti konse petingayerekezere kungatokhala ndi pena pobunyuka, komabe zingosonyeza ukulu wa Mulungu wonena kuti munthu mmoyo uno sangathe kufotokozera kwathunthu, koma chivumbulutso tili nacho. Ndipo potsiriza lero lino, Ambuye Yesu muthenga wabwino pamene amacheza ndi Nikodemo adatsindika chikondi cha Mulungu, kuti Mulungu
adakonda kwambiri dziko lapansi ndipo adakonda anthu ake mdziko lapasilo. Adafuna kuwapatsa moyo wathunthu. Adatumiza mwana wake kuti awapulumutse, ndipo aliyense amene amakhulupirira mwanayo ndi olandiridwa pamaso pa Mulungu. Tiyeni lero amene tikukondwerera Utatu Woyera wa Mulungu tidziwe kuti Mulungu amene timakhulupirira si Mulungu amene ali kutali nafe, ndi Mulungu amene amakhala nafe. Mose adamudziwa, anabwera Mulungu nadzakhala pakati pathu, ndipo Mulungu Emmanuel ali nafe nthawi zonse mpaka kutha kwa dziko lapansi, ndipo tikamukhulupirira tidzapita kukhala naye mpaka namuyaya. Amen.